Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Ia video anga ripengrang amko dadelni gimin bon·titi aganapatna gita sikengamo. Sakantian ia video-ko bon·e nibachina sakantikon mol·moltengamo. Amko dadelara nok rikgiparangna tangka gamna dongani gimin, gipin a·songchi re·angna biara kamaina re·angasa ine aganengachimmo. Aro bia an·tangko video viral ka·ani gimin indake aganenga. Viral ka·jaochimna an·tangan viral ka·ange nikanide skanggipade. Mainanoba darangba nang·ming dongba ong·jamo. Na·a bebea nang·ni nokko rikgiparangna bakki tangka gamna nangani gimin na·a gipinchi donge nokkol dongengnaba donga. Indiba na·a gipinchi nokkol dongoba name dongo namachim. Na·a gipin jatrangming video ka·e an·tangko viral ka·na nangjachim, mainanoba kraani ong·jamo. A·chik ong·e A·chik ska baditan kra cha·chaka. Uni gimin na·a an·tangni nokko rikgiparangna, Bangalrangna bebe na·a gamna nangengnaba donga tangkarangkomo. Indiba na·a gamna nanggenchim ong·oba na·a jeba dakbo nang·ni skamo. Indiba na·a an·tangko maming saloba viral ka·na nangjachim. Bebe na·a tangka gamna nange gipin songchi dongemingna, gipinni nokchi dongemingna na·a an·tangko beben nokkol dongemingna na·a tangkarangko kamaengamo. Indiba na·a name dake an·tangko viral ka·na nangjachim aromo. Mainanoba kraani ong·jajok. Manderangde viral ka·aigen. Aro manderangni viral ka·na skangna an·tangan an·tangko skangba viral ka·ange nikanide. Mainanoba darangan nang·ming apsan dongjamo. Aro darangan nang·ni phone-ko dangtapna somai dongja. Mainanoba na·a nakpile chel·achisa dongengamo. Uni gimin nang·ni phone-ko darangba dangtapna somai dongjawa. Aro nang·ko viral ka·naba man·jawamo. Indiba angni nikanide na·a skanggipa na an·tangan an·tangko viral ka·akon. Mainanoba na·a viral ka·jagenchim ong·ode darangba nang·ni video-ko man·jawachim nang·ko viral ka·na. Angni nikaniode amka dajil, na an·tangan an·tangko viral ka·ahamo. Uni gimin manderangde ka·aigen. Manderangni social media-o nang·ko viral ka·ani gimin na·a ka·o nangeba lap dongjaha. Manderangni video viral ka·ani gimin na·a kra cha·e beben nang·ni agangni na·a sinaba dongamo. An·tangni janggiko ong·jeke gimatnaba donga. Indiba maikana namgni dongjahamo, manderangde viral ka·gen. Mainanoba na an·tangan skangba an·tangko viral ka·chengamo. Na an·tangni video-ko viral ong·atna sikjagenchim ong·ode na an·tangan jeba dakbo ia negro me·asaming na·a chrokeba robo, gipakeba robo, indiba na·a iako maming saloba na·a social media-o upload ka·na nangjachim. Beben na·a social media-o upload ka·jengnaba donga, indiba na·a nang·ni WhatsApp status-o donako nang·ni negroming gipakgipakomo. Je mande nang·ni phone number dongachim, nang·ni status-ko nigenchim ong·ode manderangde nikaigen, aro nikgenchim ong·ode save ka·e manderangde viral ka·genmo. Viral ka·gen, gimikan save ka·engnamo. Uni gimin na·a jeba dakbo gipakeba robo nang·ni nok malik negro me·asaming, indiba na·a uko maming saloba status donna nangjachim. Na·a ra·batna sikode nang·ni gallery-o ra·batemna na·a salanti nirobo ong·aiachim. Uni gimin na·an skangba an·tangko viral ka·chenga ong·aihamo. Na·a nang·ni negro me·asaming gipake rogipa video-ko na·a delete ka·na sikja ong·oba na·a nang·ni phone gallery-o na·a donebo ong·aiachim. Mainanoba na·a an·tangan status donakon angni nikaniode. Bebe na·a nang·ni Facebook page-rangode na·a an·tangko viral ka·jengnaba donga nang·ni video-ko. Indiba na·a WhatsApp status-o donakon. Unikosa manderangde nang·ni status-ko nikani giminsa save ka·e ra·rikenggenmo. Uni gimin angni nikaniode na·a an·tangan an·tangko viral ka·ba ong·aijok. Darangba nang·ni video-ko viral ka·jawachim, na an·tangan skangba viral ka·ba ong·amo angni nikaniode. Na·a beben Facebook page-rango upload ka·jengnaba donga nang·ni video-ko, indiba na·a WhatsApp-rango status-de donenggen, uko manderangde save ka·aigen, da·ororode video ka·na nangjamo. WhatsApp status-rangko nikgenchim ong·ode save ka·emna viral ka·e ronaba man·aiamo, bilongen altua. Uni gimin mikkangchide na·a negro me·asamingba, ba jemingba, ba je gipin jatmingba video ka·e rogenchim ong·oba, gipake ku·dime rogenchim ong·oba, na an·tangko maming saloba WhatsApp status-rango status donabe, aro nang·ni Facebook page-rango upload ka·nabe, manderangde viral ka·genmo. Bako viral ka·gen inesa sengenga manderangde. Uni gimin maming saloba na·a an·tangni video-ko nike WhatsApp status-rango donna nangjachim, aro nang·ni Facebook page-rango na·a upload ka·na nangjachimmo. Uni gimin amka dajil, mikkangchi na·a an·tangko viral ka·na on·na sikjagenchim ong·ode, maming saloba na·a Facebook page-rango upload ka·nabe namgija video-rangkode, aro nang·ni WhatsApp status-rango donabe, aro na·a nang·ni derangko poraitna ba nang·ni nok rikatgipa Bangalrangna tangka gamna nanggenchim ong·oba, namesa gipinchiba nokkol dapeba janggi tangbomo. Beben janggi tangnade je cholkoba dakna nangaiamo, indiba cholko dakgenchim ong·oba nike namgijake cholko dakanira an·tangnan ong·siani ong·amo. An·tangnan gimaani ong·a. Uni gimin mikkangchide amka dajil, na·a namgija video-rangko ka·emna an·tangko social media-o viral ong·atnabe, maina kraani ong·jamo. A·chik ong·e A·chik skana bilongen kra cha·chakamo. Uni giminsa anga ia video nang·naba aganatengamo. Ripengrang, da·alni video-de uasan ong·aigen. Na·simangna Amokha Dajelni gimin bang·gija ia video ra·banisan ong·aimo. Nisenggipa sakantikon mitela, ia video-ko namnikenchim ong·ode na·simang like, share ka·na gualpanabe. Sakantikon mitela sakantinan.